go find something to eat. Everybody hungry. Hi. You ready for the cruise? What are we doing? Yeah, what are we doing? Play around. Oh, yeah. Oh, yeah, we're gonna play around. And go in the pool. I like gambling. Oh my God, is that Kevin Gates? I'll show you how great I am. Dead. He's sleeping. Oh damn, there's like super. This just brought us back. Oh, there you go. Wow. Ah, stop that. Oh, look at here. Where is he? Naaiv deix yuoz naaiv benx morh nyei. Gu'nyuoz naaiv benx morh nyei haa. Oh, here's my dream car. Right there. Oh, that's Yeah, you guys can What's the back? This is free right here. Free through here. You got seasick? Oh, you don't know yet. Seasick? Huh? Seasick? Seasick? Me? Oh, okay. We haven't even moved yet. I know. When you moving? Okay, I have to sit down. Can I sit? Sorry, I'm gonna sit. What are we doing here? Let me check. Oh, cuotv jaa mingh loh. Zuqc mingh njang, zuqc mingh lauh, mingh go, mv hiuv duqv. Zuqc mingh taux ndaamv-koiv mbu'ndongx aqv loh. Siang cuotv mingh jiex mingh aqv loh, mienh muoz. Ih wuov mingh i norm deic-bung oc. Ih naaiv jangx cuotv jauv mingh hnangv. Go haic oc, norm nzangv gauh hlo wuov Titanic jiex gouv wuov naaiv. Ih mbuo suiv gauh dorngx nzangv duqv mingh lauh aqv, mv hiuv. Ocean apart, day after day. What the heck? Zanc nyei naaiv kuaaiv gu'nyuoz mbu'ndongx loh, mangc mv buatc haaix ndau loh. Ga'nyiec yaac mangc mv buatc aqv. Mv buatc zorng loh. Jangx mbuo yiem wuov mbuo buatc wuov dongh wuov oc. Mbuo buatc wuov dongh norm ga'naaiv. Dongh wuov mbuo yiem ga'ndiev. Daaih norm ziangh hoc taux naaiv koiv mbu'ndongx daaih loh. Mangc haaix ndau mv buatc lorh, mangc heuc jiex lungh nyei. Koiv mbu'ndongx aqv. Yie mbuo taux naaiv koiv nziaauc se weic naaiv deix gu'nguaaz-fun douc jopv wuov high school liuz, yie mbuo maa mbuo dorh ninh mbuo daaih naaiv nzangv nziaauc, dorh ninh mbuo daaih nyanc ga'naaiv, bun ninh mbuo hnyouv qaqv ninh mbuo, hnyouv qaqv nyei ninh mbuo aengx doqc wuov college mingh nor. Deix i dauh oc, douc jopv high school. Jaden, Landon, naaiv Landon nyei maa caux Landon nyei die. Naaiv ninh nyei wuov youh diex, daaih ninh nyei nziemc maac. Caux dauh yaac ninh nyei nziemc maac. Yaac naaiv ninh nyei muoz-doic. Deix yaac ninh nyei muoz-doic nzengc. Deix i dauh gu'nguaaz-doic. Mv dauh naaiv ninh mbuo i dauh jopv sou nyei wuov dauh nyei gux, dauh gux, wuov dauh gux, maaih dauh dauh gux. Zanc daaih naaiv ong, dauh ong, ong caux dauh gux, ninh mbuo daaih nziaauc, ninh mbuo douc jopv high school oc, deix i dauh naaiv. He saw it looked interesting, but you want her to try it? Yeah. Sacrificial lamb. It's like, are you guys having fun? Eel or something? Eel? Not today. Today, first day, we tired. Yeah. Tomorrow will be better. I don't know. We'll see. Hey, wait. Tomorrow better, huh? Huh? Tomorrow better. Tomorrow be better. Yeah, today we too tired. Haven't sleep yet. Very tired. What kind of seafood meat looks like that? Hello. Hi. Hi, see you. See you. Okay. Tomorrow, me and you jump. Let's do it. We jump in the ocean. You don't know how to swim. Let me get a few of these in my system, you know? We'll watch you jump, and then we'll call somebody. See you around jump. We'll go swim with the dolphins. See who get out first. Huh? Who get out of the water first? Stop! Baby Alan's crazy. Mingh nyanc haaix nyungc? Nyanc salad. Nyanc orv kouv haic, nyanc salad. Orv kouv, mv duqv mbu'njormh, caux kouv. Nyanc nyei all you can eat, maaih hnaangx camv gorx nyanc mv hingh. Duqv nyanc haaix nyungc yaac mv hiuv. Camv nyungc daaih hiuv duqv haaix nyungc kuv daaih, mv oix nyanc nyei. Aengx oix njormh daaih, zorqv coffee daaih peux hnangv. Peux jienv njormh yiem. Dauh nyei coffee jieqv aqv. Zanc naaiv, yie mbuo yiem jienv naaiv gu'nyuoz naaiv haiz dingh dingc nyei lorqc, haiz hnangv jaax zueiz jienv mbuo ting gu'nyuoz hnangv nor mv baac mangc ga'nyiec, mangc duqv ga'nyiec. Naaiv ndaangc ba'laqc, mbuo zueiz jienv naaiv ndaangc gu'nyuoz naaiv hnangv jaax mv mingh nor mv baac mangc ga'nyiec nor ninh mingh yiem nyei. Dongh mangc nor yiem jienv gu'nyuoz haih longx nyei, mangc ga'nyiec nor. Haiz hnyouv ngunc naaiv gaax. Ov, ih hnoi mbuo taux naaiv dingh jienv norm bung yaac Naa Sie Norqv nor, jienv nor taux naaiv dingh jienv norm dorngx. Ih deix dangh mbuo ih hnoi, ih dangh yie mbuo aengx cuotv jauv mingh aqv. Mbuo maaih deix cuotv ga'ndiev mingh nziaauc, maaih dorngx nziaauc jauv maaih deix yaac bieqc norm, norm baux hlo haic oc. Lamh jienv naaic ndongc yie mbuo bieqc norm, mbuo norm gauh hlo ga'ndaauv. Mv haih duqv cuotv mingh norm deic-bung nziaauc. Dangh ih hnoi yie naaiv fai, dangh mbuo naaiv ninh mbuo daaih cuotv ga'ndiev mingh nziaauc huaav. Janx camv haic, maaih deix yaac cuotv naaiv, maaih deix yaac mingh. Oh well, we're off of the boat, off the ship. You can go to other island. Mbuo cuotv ga'nyiec daaih loh, cuotv ga'nyiec daaih. Where you going? Oh, get line, get in this side. Yeah. Back inside. You come on, you You go in again? Get line, get back inside. Look at the boat. It's the boat. Mbuo bieqc naaiv oc, hmuangx mbuo yiem naaiv. Naaiv mbuo nyei ndaangc dongh norm. Taux haiz oc, mangc gaax. Dorng huaav mingh. Mbuo jiez sin daaih mbuo mingh nziaauc oc, cuotv ga'nyiec. Ndau wuov ndaangc daaih liuz mbuo jiex huaav island huaav. Huaav nor island oc. Huaav mangc gaax janx ninh mbuo maaic haaix nyungc. Maaih deix mingh ndaangc deix mi'aqv. Jiex jiex mbuo jiex duqv sin zaih haic. Nqaapv laqc. Dangh nzuonx maengx daaih nqaapv. Dangh nzuonx maengx daaih nqaapv. Yangh huaav jiex jouh jiex wuov, jiex huaav bung. Norm naaiv ndaauv, yie mbuo bieqc norm naaiv. Let's see if we can see the turtle. Come on, let's see. Hold my hand. Why is so weird to be rude? I'm not being rude. Relax. You relax. Do we see the turtles? No turtles. No turtles. Okay, come on. No standing. Oh, it's no diving, no standing. Okay. No diving. No diving. No sitting, no standing, no diving. Only swimming. Correct. Ndaangv hlo haic oc, mangc gaax naaiv. Mbuo njiec ga'naaiv ga'ndiev daaih. Naaiv ninh mbuo gorngv maaih haaix nyungc nor ninh mbuo mingh tengx mienh nyei ndaangv. Ninh mbuo yangh jauv njiec ga'ndiev daaih, saau nziaauc ndau ninh norm island. Dangh 3 โมงครึ่ง nyei ndaangv aengx cuotv aqv. Hnangv yie mbuo zuqc nduov gaanv tiux da'nqaang aqv. Naaiv luoqc aanx oc, maaih i buo norm ziangh hoc ndaangv cuotv aqv. Wuov maaih ziex nyungc kuh mangc haic norm island naaiv. Janx yaac camv. Buatc nzengc aqv, jiex ndau nzengc aqv. Weic lungh jangx guaatv jiez sin hnangv mingh nzengc aqv. Ninh mbuo yaac bieqc, ndaangv bieqc, jiex maengx bung mingh nziaauc gu'nyuoz. Mangc longx janx bung daic meih oc, haaix nzunc ndiangx nzunc ndiangx nyei. Maaih shopping mall. Yangh jauv daaih bieqc cie. Norm baac hlo haic oc. Lormx nyei aqv, 84 degree naaiv ih hnoi. Gorngv Pacific Island. Where we going? Huh? Go in there? Where we going? Bus tour? How about the bus tour? Is it first time? First time here? I get about, it's a 6 feet of both off. For everybody. They're not very friendly. Norm dorngx nyei wuov, norm island nyei janx maaic ga'naaiv naaiv, mbuo wuov, gorngv ziouc hnoi mbuo haaix dauh taux naaiv nor, meih mbuo zuqc wuov faix fim nyei oc. Ninh mbuo nyei ga'naaiv naaic mbuo gorngv oix longc naaiv mv dungx mingh nanv oc. Gorngv mingh nanv zuqc muotv liuz nor, ninh mbuo daaih zuqc longc aqv, mv longc naaiv mv duqv oc. Mbuo muotv, mbuo buatc zuqc mbuo nanv liuz, mbuo mangc liuz nanv liuz nor, mbuo zuqc maaiz aqv, mv maaiz naaiv mv duqv oc. camv haic oc. Yie nyungc oc. Naaiv nzengc zuov jieqv nyei nyungc janx norm dorngx. Bahama, Bahama, Cuba nyei oc. Norm dorngx island nyei mbuox heuc wuov Bahama Island. Here we go again. Daaih gaengh buangh zuqc ninh mbuo deix aqv. Maaih dorngx nzueic haic oc. Baac ga'naaiv naaiv gengh se jaaix gorngv mv fungx aqv. Bieqc gu'nyuoz ninh mbuo ga'naaiv, mbuo mv longc nyei mangc hnangv oc, mv dungx hluo. Haaix nyungc meih hluo liuz naaiv meih zuqc longc aqv. Mv oix longc naaiv mangc hnangv. Jaax-zinh yaac jaaix orqc. Yuoqc haic oc. There we go. Shopping time. This gift store. Maaiz, ninh mbuo daaih maaiz ga'naaiv daaih liouh mangc naaic. Maaiz duqv hnyouv. Hnyouv naaic. Muoz. Nzipv nzipv daaih jiex duqv. Junc jienv daaih longc yie koi daaih hnangv nor. Longc ziangx nor, Naaiv bun meih dapv jienv meih nyei mbatv jienv naaiv, meih mv zuqc koi meih กระเป๋า bieqc cuotv. Mbatv nyei mboqv wuov. Mbatc mbiauz wuov? No. Yiem wuov haav wuov. Meih nyei wuov norm mbatv nyanc ga'naaiv la'haaix wuov maaih dapv jienv naaiv liuz meih. Yie spang bun ninh wuov haav. You like it? I don't know. I haven't tried yet. Let's go get brother. Okay, let's go. Let's get brother and go back on the boat. Okay, we are going back. We're walking back. Time to go. 3:30. The boat was leaving 3:30. All right, y'all ready? Yeah. I know I am. My back hurts. Where did he go? Oh, Uncle John and little Chris went on an adventure. You having fun yet? You tired? Huh? No? I just want to have fun, like, actually have fun. Like, I wanna go in the pool. Okay. Nqaang, okay? Deal? Deal. Bye bye. See you next time. Dinosaur Island. We'll see you next time. We're on the boat now. Nassau was fun. Move to the side. Move to the side. Sorry. Bishop, come with Mama. Yes. Sorry about you, sir. Yes, sorry.